salah pakai. Duduk di muka guru pulang nih. Kenapa maka kulisar-kulisar? Pina kada tanang nih, satumat-tumat nah jar, membujurakan ka tapih. Bingung ai nih. Sakalinya napa ditakuni ai oleh bini, bini di belakang, "Kenapa garang ikam ini tadi? Maka nang kada tanang duduk kulisar-kulisar." Nah, sakali bulik napa dipariksa lih bini, sakalinya tapakai cawat bini. Tapakai cawat bini tadi. Rupanya tacium nitu hidup. Am tu salah pakai tu. Oh, makanya hati-hati jua, ngan mahancap-hancap tadi tulak ka pangajian. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Kembali malam ini kita Allah Subhanahu wa taala beri taufik dan hidayah sehingga kita dapat berkumpul di majelis ini, dan salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana siapapun orangnya nang bersalawat, maka itu adalah salah satu daripada tanda cintanya kita kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun lanjutan daripada kajian kita yang telah lalu, yaitu sampai kepada, kita ulangi sedikit, yaitu masalah setengah daripada sunnah yang ta'alluq dengan berjamaah. Ya, sunnah-sunnah nang berhubungan dengan sholat berjamaah ini tadi. Nah, semalam sudah kita ulangi sedikit nih, bahwasanya bagi nang menghendaki sholat berjamaah nang selain daripada yang iqamah, bahwasanya jangan berdiri melainkan sesudah selesai qomat. Nah, itu semalam sudah menurut mazhab kita Syafi'i. Nah, adapun mazhab lain, contohnya mazhab Hambali, bahwasanya ujar sidin sunnah kita berdiri ketika muazinnya ketika mengucap qad qamatis shalah. Nah, itu nang kebanyakan dipakai oleh para ulama. Jadi pas membaca qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Nah, maka berdiri kita. Nah, sambil mengacak pinggang semalam, maurut-urut pinggang supaya kuat pinggang. Nah, amalan kuat pinggang tadi. Nah, itu di antaranya. Walaupun kurus saja urangnya, soalnya banyak anak. Nah, mungkin itu di antara amalannya nih. Artinya apa? Nah, kemudian lagi sunnah tadi tuh. Nah, tapi di kitab sini, ujar sidin jangan berdiri dulu kecuali tuntung qomat. Nah, itu apabila inya mampu aja berdiri. Nah, tapi apabila inya lambat berdirinya, nah, artinya lambat berdirinya, nah, artinya kada tapi mampu nih berdiri. Nah, maka boleh-boleh aja inya berdiri ketika si muazin masih qomat, kan lambat nih berdiri. Nah, supaya napa? Supaya jangan luput daripada takbiratul ihramnya imam. Supaya dapat fadilah takbiratul ihram bersama dengan si imam. Karena kan ganal fadilahnya, baimbai takbiratul lawan memperdapati takbiratul ihramnya si imam. Nah, artinya bebaya tuntung aja imam nih, ujar imam Nah, Allahu Akbar langsung jua kita tadi Allahu Akbar. Nah, itu. Nah, itu dapat padilah, padilah. Dan lagi barang siapa nang masuk ke masjid pada ketika sudah iqamah atau sudah hampir didirikan sumbahyang, sekira-kira jika inya sumbahyang sunat tahiyatul masjid, niscaya luputlah daripada takbiratul ihram beserta imam. Nah, sunatlah baginya bediri aja menanti, jangan ia duduk dan jangan jua sumbahyang tahiyatul masjid. Si muajin sudah qomat, kita datang. Nah, maka kada usah lagi sumbahyang sunat. Beduduk jangan jua. Nah, tapi bediri aja kita. Nah, bediri aja sampai tuntung orang qomat. Nah, jangan lagi sumbahyang sunat, jangan beduduk, beduduk jangan jua. Itu. Atau lagi balum jua lagi qomat nih. Cuman sudah parak sudah qomat. Sudah mahidupi nih si muajin tadi lawan mic, artinya parak sudah nih qomat. Nah, kita datang. Nah, artinya apabilanya kita sumbahyang kada sampat jua tuntung, sudah mulai orang babaris. Nah, maka kita kada usah lagi, kada usah lagi sumbahyang sunat. Ya, keingatan dahulu kawan nih di masjid kita sana, pas masuk baluman lagi handak qomat nih, lalu inya sumbahyang nih, handak sumbahyang. Pas Allahu Akbar saalinya bediri nang qomat nih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lalu napa? Lalu ai. Maka paharahatan handak ruku, pas tadi si muajin tadi qomat, lalu kada jadi ai ruku tadi, lalu kisah bujurakan tapih ai aja. Rupanya ada nang melihat nih, lalu manggawi leh, ketahuanku ikam tadi ja. Bahari itu kawan. Nah, kada usah disebut namanya. Supan kena. Nah, kemudian lagi, dan sunat muakkad lagi bagi si imam. Nah, arti sunat muakkad ini sunnah nang hampir mendekati wajib. Artinya sangat dianjurkan banar. Nah, artinya jangan sampai ketinggalan. Ini bagi si imam nih. Nah, ini bagi kita, bilanya kita jadi imam. Menyuruhakan marataakan sop yang atau lagi membujurakan barisan. Nah, menyuruhakan marataakan sop atau marataakan barisan. Nah, makanya rajin imam kalau apabilanya handak mulai sumbahyang nih, pasti napanya istawu sufufakum itu kalau. Nah, istawu itu kan bahasa Arab nih. Nah, artinya rataakan, samaakan sopnya. Kan istawa itu artinya pertengahan, lurusakan, lurusakan sop. Istawu sufufakum. Nah, itu. Takana nang kada paham, napa jar iscau, iscau. Bebagi iscau kah kita imbah sembahyang nih ya. Karena artinya istawu rataakan, lurusakan sopnya. Sebab ujar si imam te, apabila ada sap nang kosong, pasti kena diisi oleh setan. Tuh kalau lalu babisik ai makmum, berarti setan ni umpat jua sumbahyang jar. Alhamdulillah setan tobat. Artinya kan diisi oleh setan. Maksud diisi itu bukan setan yang umpat sumbahyang, tapi umpat mengganggu kita nang sumbahyang. Nah, diwaswasinya tuh kena kita. Nah, jadi sunnah itu bila kita jadi imam, suruhakan makmumnya untuk merataakan, melurusakan sop dan meisi sap nang kosong-kosong. Jadi jangan dahulu didiriakan sop yang kedua sebelum penuh sap nang pertama. Artinya jangan sampai beolah sap nang kedua, sedangkan sap nang pertama masih kosong. Nah, amunnya disalahinya pang ai, masih kosong lagi, timbul beolah pulang sap nang kedua. Nah, artinya disalahinya nih. Ya. Maka napa? Niscaya makruhlah jua. Nah, artinya makruh nang tersebut itu. Sebagaimana di dalam hadis, barang siapa yang menghubungkan saf, niscaya dihubungkan oleh Allah, dan barang siapa nang memutusakan saf, niscaya diputusakan jua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam-macam nih nang diputus, rejaki diputus oleh Allah Ta'ala, hubungan diputus oleh Allah Ta'ala. Nah, timbul napa? Timbul esok masuk SMS. Nah, sekalinya napa? Kita putus aja. Nah. Kejadian subuh aja memutus saf. Balum hibak lagi sudah beolah pulang saf nang berikutnya. Nah, maka jar Nabi kita, siapa nang menghubungkan, nang menyambung saf, maka Allah Ta'ala sambung jua. Nah, itu kada, pokoknya kada bepagatan duit orang nang mau menyambung saf nih. Nah, alhamdulillah ja aku seumuran kada biasa jua pang pagat duit di tangan. Jadi siapa nang memutus pulang dengan saf itu, maka diputus jua oleh Allah Ta'ala. Kemudian lagi, maka yang terafdal daripada segala saf itu yaitu saf nang pertama. Nah, jadi antara saf-saf itu pulang nang paling afdal adalah bagi kita laki-laki adalah saf nang pertama. Nah, yaitu saf nang di belakang imam. Kemudian maka saf yang kedua, hanyar saf yang ketiga, dan seterusnya. Nah, tapi bagi bebinian nang bagus itu adalah saf nang pahabisan. Tuh, kalau jar Nabi kita, seafdal-afdal saf bagi laki-laki adalah nang di muka. Dan nang seafdal-afdal saf bagi perempuan adalah nang di belakang. Nah. Kenapa jadi mintu? Sebab artinya jauh lawan lelakian. Nah, itu. Di dalam sembahyang aja tuh kita disuruh bejauh-jauhan. Timbul menonton bola, timbul beparakan. Sembahyang bejauhan. Kemudian lagi, sah dan makruh kita baimaman akan orang nang fasik. Nah, ini masalah makruhnya pulang. Makruh kita menjadi makmum dan nang jadi imamnya adalah orang nang fasik. Nah, arti orang fasik ini orang nang selalu melazimi lawan dosa. Maka itu disebut ngarannya orang nang fasik. Dan lagi yang mengetahui akan dia jika tiada ada yang lainnya sekalipun. Nah, artinya nang si makmum ini tadi tahu aja bahwa si imamnya ini orang fasik. Nah, lain kita mun kada tahu. Kaya kita umpat sumbahyang di masjid lain, kada tahu nih imamnya nang kaya apa hal keadaannya. Nah, lalu kita umpati, nah, maka itu kita kada tahu. Ada ini kita tahu imamnya. Imamnya orang fasik nang selalu menggawi dosa. Nah, lalu kita umpati. Nah, walaupun kadada lagi pilihan nang lain, kadada lagi ja pilihannya. Pokoknya amunnya sidin kadada, kadada jua imamnya. Nah, tapi orangnya fasik. Nah, maka itu pun makruh jua. Arti makruh, sembahyangnya masih sah, bajamaahannya sah jua, baimaman bamakmumannya masih sah. Cuman makruh. Arti makruh itu napa? Apabila ditinggalakan dapat pahala, apabila digawi kada badosa jua. Nah, artinya masih sah aja baimam-imamannya itu tadi tu. Maksudnya napa? Carilah, olahlah imam nang lain daripada itu. Kan itu maksudnya, atau lagi suruh sidin batobat. Nah, jangan suruh baampih. Disuruh baampih sumbahyang. Nah, jangan. Nah, ataupun kita menagur pulang. Menagur orang nang kada pantas tadi jadi imam. Umpamanya, maka menagurnya jangan di hadapan orang lain. Rahatan handak baimaman sudah. Nah, julak ya. Pian kada kawa jadi imam. Nah, kenapa jadi kada kawa jadi imam nih? Pengajian minggu nang lalu nih nah, daftar imam. Pian makruh jadi imam, jadi mundur ja ke belakang. Tumbur tuh pacangan. Artinya mun menagur itu di saat sunyi, saat badaduaan. Nah, kan gitu. Kalau caranya menagur tadi bagaimana, sebagaimana ujar Imam Syafi'i, janganlah menagur aku di hadapan khalayak ramai. Sebab itu bukan menagur aku, bukan memberi nasihat, tapi itu sama dengan menghina aku. Nah, itu bukan menagur ngarannya, tapi menghina. Maka ujar sidin, jangan salahkan apabila hatiku menolak. Nah, aku Iya tuh apa akhirnya belawan. Walaupun bujur tagurannya tadi, tapi menagurnya di tempat nang salah. Atau lagi menagurnya bukan menagur, menagur kada, tapi mahabarakan ke sana ke sini. Bah, sebujurnya sidin tuh kada patut pang jadi imam. Salahnya di sini, di sini. Tapi urangnya nang jadi imam tadi kada tahu. Urangnya nang jadi imam kada tahu. Habarakan tarus ke mana-mana. Nah, itu kan apa? Itu kada, salah jua. Nah, itu salah jua. Nang pas tadi adalah datangi urangnya. Artinya apabilanya bakalahi badaduaan aja jua tuh. Kadada jua urang lain. Kan itu menagurnya. Walaupun berdebat cuman baduaan aja. Artinya kadada nang disupanakan. Kita kadada mempermaluakan.